Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulai ngaku Sima Tawil. Batang berita malam tu. Ekonomi baru ti ditengkebang chukup beguna dikena nyapai juluk ati Sarawak nyadi nengeri mansang manggai taun 2030. Sapi Premier Sarawak Dato Sri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, mayuh macham bengkah pekara baka pengawa numbuhka duit turu pengaya, bedaulat enggau ubah rang undang-undang RUU empai lama tu tadi mai pemujur ngagai Perintah Sarawak ngulihka asil penatai pemisi ke baru. Ambika chunto ari menua Norway ti mega mansutka asil minyak enggau gis udah berengkah nyimpan belanja nengah duit turu pengaya bedaulat kenyau ari taun 1996. Ku iya nerang belanja keterubah ti disimpan nya sepenyampau dua bilion kroner tauka 2.1 juta dolar Amerika Serikat nya diatu udah nambah ngagai 1.35 trilion dolar Amerika Serikat. Iya madah munyi nya ba program Ramah Tamah Aidilfitri di Dewan Kampung Temaga Melayu, Sematan kemari. Berebak enggau nya, Sapi Premier Sarawak madahka RUU Kanun Tanah Ubah 2022 ti dikemendar ba Aum Dun Sarawak ke 19 tu tadi meri kuasa penuh nyaga ruang langit ba atas tanah Sarawak nyengkaum reta ke bisi ba dalam tanah. Dato Sri Profesor Doktor Sim madahka pengeransing ari pengawa baka tu ulih majakka Sarawak nyadi status negeri maju ba taun 2030 ila. Berita udah tu, perengka guna ti chukup sereta disikap maya pengelantang ngagai raban nembiak sekula maya belajar kelimpah nambah penemu ba pekara pelajar. Senindik ari nya, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Satu, Dagang Temuai Dato Sebastian Ting Chew Hiew Meri terima kasih ngagai Opis Kerja Raya JKR Sarawak sereta kontraktor laban udah nyaup raban sekula nyediaka perengka guna ungkup bala nembiak. Ba taun 2021, ari baruh Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP, Dun Piasau sepenyampau 25,500 ringgit udah diungkupka ngagai sekula nya dikena masang tail ba 30 buah bilik darjah udah tembu. Iya bejaku munyi nya ba Pengerami Hari Raya Aidilfitri beserimbai enggau Program Rancangan Integrasi Murid Untuk Perpaduan 2022 di Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang kena Hari Lima. Berita nangkan ke tu, nyadika gawai taun tu dikena nanggam kaul enggau sama diri lebuh maya ngabang, pia ko jaku pada hari Sapit Menteri Orang Gawa Imigresen enggau Matau Projek ba Opis Premier Sarawak Dato Gerawat Gala ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ba sitak Puyut Lubuk Nibong kena Hari Enam tu tadi. Iya mega muji raban bansa Iban ba sitak Puyut Lubuk Nibong sama bekunsi nyambut pengerami Gawai ngagai raban bansa ke bukai baka bansa Melayu, Cina, Orang Ulu sereta ke bukai. Berebak enggau nya, Dato Gerawat ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mulu bisi nyuaka pemeri Au Gawai ngagai 56 JKKK ba Rumah Panjai Puyut, Lubuk Nibong beserimbai enggau Hari Gawai. Pemeri nya mega nyadika tanda meri jaku selamat ngintu Hari Gawai ngagai peranak ba Rumah Panjai Puyut, Lubuk Nibong. Terus nampung isi berita. Galeri Warisan Melanau di Oyak ti ditumbuhka iya nya sebagi ari chara mandangka adat sereta main asal bansa Melanau kelebih agi ngagai raban nembiak ke diatu. Kaban Kunsil Negeri Adun Telian Royston Valentine madah, kelebih agi raban nembiak ke diatu mayuh bedau nemu sereta agi pabu penau bekaul enggau adat asal bansa Melanau. Nambahka nya ku iya, galeri tu mega ukai semina mandangka pemanah sereta pengaya adat bansa Melanau ngagai bansa tu empu, tang meda ngagai bansa ke bukai. Jadi kalau kita lihat kewujudan galeri warisan Melanau ini adalah satu usaha yang sangat bagus yang diambil oleh pihak kerajaan untuk menunjukkan dan mempamerkan adat budaya kaum Melanau itu sendiri kepada generasi muda terutamanya, kerana kalau kita lihat kebanyakan generasi muda kita belum memahami ataupun belum tahu secara keseluruhan berkaitan dengan adat budaya Melanau. Kalau adanya dengan adanya galeri ini, banyak perkara ataupun banyak. Bahan ataupun peralatan yang dipamerkan di sini, di mana ianya dapat menunjukkan kepada generasi generasi muda kita apa itu warisan yang perlu kita warisi dan apa yang perlu kita tahu berkaitan dengan adat budaya kita sebagai kaum Melanau lah. Jadi galeri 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 warisan Melanau ini satu usaha yang sangat baik untuk mempamerkan kepada orang awam, bukan sahaja golongan daripada kaum Melanau tetapi untuk kaum-kaum lain juga. Kerana kita hidup di dalam satu masyarakat yang datang dari pelbagai latar belakang kaum dan bangsa. Dan Yang madah munyinya ngagai unit komunikasyen ngau Pemadah Sarawak UKAS maya berjadi ke Galeri Warisan Melanau di penyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Oyak kena hari 6. Premier Sarawak baca ku yang madah ke peruji ngagak bangunan Galeri Warisan Melanau Oyak tu nyadi palan endur mandang ke adat asal bangsa Melanau kelimpah nyungkak ke awak ekonomi nengah sektor dagang temuan serta ngintu sejarah bangsanya. Keserak tu berita di Serikai. Pementas Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Datuk Abang Openg merat ke projek bertikas tinggi di benua pesisir udah mayuh nyawap nyungkak ke tikas hidup rakyat yang kaum di Serikai. Kaban Kunsil Negeri Adun Repok Datuk Sri Huang Tiong Si bami ke contoh projek ngagai jematan ngau jalai baru ngelawat Tanjung Manis nya ila tentu dekat mai pemayat ngagai peranak menua dia. Aku ia tu ulih daripada Ari Pengeran Siang Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ti seruran ngemeran ke rakyat Sarawak semampai ngamat ke semaya serta meri pemberi ti berguna ngagai semua pupu raban bangsa. Lebuh berjaku ba program makai berserimbai ngau Dragon Boat Festival kemari, Dato Sri Huang madah ke ia dekat terus nyukung serta nyau gerempung Cina di Serikai sagi ia agi nyadi pengari rakyat dia. Mainnya mega Dato Sri Huang ngagi ke belanja sepenyampau RM5,000 ngagai gerempung Fuchao, gerempung Kuang Huai Siu ngau gerempung Chiang Chuan. Muak kelemai Dato Sri Huang bisinatai ba program Ramah Tamah Aidilfitri berpalan ba Surau Nur Permai. Yang madah ke Surau Nur Permai udah nerima agi belanja dengan projek transformation menua pesisir RTP sepenyampau 1.1 juta ringgit kenyau dari tahun 2019 nyentuh tahun 2022. Dato Sri Huang udah ya meri RM3,000 untuk program kediatur lalu RM6,000 lagi untuk program korban. Kesekali itu berita di Bintulu. Program Hari Raya Aidilfitri itu ianya platform kecukup engkeman di intu pupu raban bangsa dikena ngeriang ke penyerakup endang udah lama bisik ke nyauri kelia. Kaban Kunsian Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming Mada pengawak bakal tu oleh ngempung semua pupu raban bangsa ngambil kulih ngedut ke kawal ngau sama diri kelimpah duduk bergulai sama makai. Yang madah munyinya bab program Anugerah Ikatan Silaturahim Aidilfitri 2022 di Dewan Murtamar Kampung Jabai Bintulu kena hari 6. Berebak ngonya ia berasa lantang hati laban udah dipilih rakyat mangku pengawaknya di pengari rakyat di Dun Tanjung Batu maya ba pengawal pilih negeri ke-12 PRN 12 Sarawak ke udah. Berita udah tu, Upis Kerja Raya JKR Muka udah ngasuh serikat konsesi jalai ngau una ka penglekas mindah ke konkrit serta besi endur berpawut ti balak jai ba jematan muka ketegal dilantak kapal tongkang maya benung mansak baruh jematannya. Nita ke penerang media ke di pada asal itu, JKR muka udah nutup jalai ke di tengah lalu masang lampu delineator atau ke lampu berkelip ke pengelikun perengkap pengangkut air lebuh mansak Sungai Batang Muka. Jambatan Muka atau kesuah di Kumbai Jambatan Kuning ditemu bala rusak kena hari 6 tu tadi urung pukul 3 lemai ketegal kena dilantak kapal tongkang. Nah, kata dulu edisi malam, boleh ngaku Siman Tawil. Berita kesili lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kau mau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ngarapkan kita sama belak berjimat, lebuh ngemulai ke diri ke menua. Selamat malam.